Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini, amin. Al-aqdur rabi' al-ijarah. Wa lahu ruknani al-ujratu wal manfa'ah. Fa ammal aqidu wal lafzu fa yu'tabaru fihi ma dzakarnahu fil bai'. Wal ujratu katsaman fa yanbaghi an yakuna ma'luman wa mausufan bi kulli ma syaratnahu fil mabi' in kana aina, fa in kana dainan fa yanbaghi an yakuna ma'lumas sifati wal qadri. Wal yahtariz fihi an umurin jaratil adatu biha, wa dzalika mithlu kira'id dar bi imaratiha, fa dzalika batilun, idh qadrul imarah majhul. Walau qaddarat darahima wa syarata 'alal muqtari an yasrifaha ilal imarah lam yajuz li anna amalahu fis sarfi ilal imarah majhul. Wa minha isti'jaru sallakh ala an ya'khudhal jilda ba'da salkhi, wa isti'jaru hammalil jiyaf bi jildil jifah, wa isti'jaru tahan bin nakhalah aw bi ba'did daqiq fa huwa batil. Wa kadzalika kullu ma yatawaqqafu husuluhu wa infisaluhu ala amalil ajir, fala yajuzu an yuj'ala ujrah, ila akhirih. Makna daripada kalam Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih, akad yang keempat, siwaan. Artinya yang mengatur tentang perihal siwa basiwa atau upah baupah. Siwaan itu mempunyai dua rukun, yaitu ungkus dan manfaat. Ungkus atau upahnya atau siwanya, dan manfaat. Manfaat itu bisa dari satu benda, manfaat bisa dari satu barang, atau manfaat itu bisa dari manusia. Adapun orang yang berakad, orang yang menyiwa dan yang menyiwakan, dan lafaz sighat, maka dipandang padanya apa yang telah kami sebutkan pada jual beli. Artinya orang yang menyiwa musti orangnya balig, musti orangnya berakal. Nah, orang nang menyiwakan musti orangnya balig, musti orangnya berakal, persis sama dengan syarat orang-orang yang berjual atau orang-orang yang membeli. Dan pula di situ ada sighatnya. Jadi jual beli, siwa basiwa itu ada lafaznya. Kalau jual beli, aku jual kepada engkau ini dengan 10.000 rupiah. Kalau siwa basiwa, aku siwakan kepada engkau ini rumah selama 1 bulan 30.000 rupiah umpamanya. Nah, itu sighatnya mesti ada. Ungkus itu seperti harga. Siwa seperti harga. Maka semestinya ungkus itu, siwa itu diketahui dan disifati dengan seluruh apa yang kami syaratkan pada sesuatu yang dijual, jika ia berupa ain atau benda. Siwanya itu sama dengan barang yang dijual. Artinya apa? Siwanya itu musti barangnya suci. Siwa itu umpamanya mesti bisa diserahkan. Kada boleh kusiwa kepada engkau rumah ini dengan seekor kambingku nang lapas. Kambingnya ke mana lapasnya kada tahu, nah kada kawa diserahkan itu. Jadi sama lawan jual beli. Bolehlah kita menjual kambing nang lapas kada tahu arahnya, kada boleh dijual. Kenapa? Karena kada kawa menyerahkan. Nah, siwa pun macam itu jua sama. Musti siwa itu musti duitnya atau barangnya kawa diserahkan. Dan jika sesuatu itu hutang, artinya jika siwanya itu kaina, maka sayogianya sesuatu itu diketahui sifatnya dan ukurannya. Dan hendaklah padanya dijaga daripada hal-hal yang berlaku adat dengannya. Demikian itu seperti menyiwakan rumah dengan memperbaikinya, maka itu batal. Kada sah. Rumah kusiwaakan lawan ikam sebulan 100.000 rupiah. Bila ada nang rusak, ikam baikiakan. Nah, itu kada sah. Artinya nang membaiki rumah tu urang nang menyiwa, dimasukkan dalam siwa. Nah, itu kada boleh. Rumah kusiwaakan lawan ikam sebulan 100.000 rupiah dan bila rusak ikam membaiki. Nah, kada kawa itu, batal. Karena kadar memperbaiki itu tidak diketahui. Rusaknya kan kada tahu napa-napa. Dan seandainya diperkirakan beberapa dirham dan disyaratkan terhadap orang yang menyiwa untuk menggunakannya kepada perbaikan, maka tidak boleh jua. Karena pekerjaannya dalam penggunaan kepada perbaikan itu tidak diketahui. Jadi artinya rumah kusiwaakan lawan ikam, siwa ini baikiakan nang rusaknya haja, tu kada sah. Rumah kusiwaakan lawan ikam, siwanya baikiakan nang rusaknya, kada sah. Atau rumah kusiwakan lawan ikam sebulan 100.000, bila ada nang rusak baikiakan, kada sah jua. Nah, karena kadar perbaikan itu kada kawa diketahui dengan pasti. Dan di antaranya menyiwa atau maupah tukang pangalupas kulit binatang, bahwa mengambil kulit setelah dikalupasnya. Ini contoh upah baupah nang kada sah. Kulimbitiakan sapiku nang kusumbalih nitu nah, upahnya kena kulimbitnya ambil lah ikam, nah itu kada sah. Menyiwa tukang pengelupas kulit binatang bahwa mengambil kulit setelah dikelupasnya. Kulitiakan sapi, kena upahnya ambil lah kulitnya, nah tu kada kawa, kada dibenarkan akad seperti itu. Dan menyiwa pembawa bangkai dengan kulit bangkai. Umpamanya kambing atau sapi mati kada basumbalih, bangkai ngarannya. Kulit sapi itu kawa masih disamak, kulitnya kawa disamak jadi suci inya. Nah, kita suruh urang membuangakan bangkai sapi ini tuh, upahnya ambil ha kena kulitnya, nah tu kada kawa jua. Dan menyiwa pembawa bangkai dengan kulit bangkai. Dan menyiwa tukang giling dengan sesuatu yang diayak atau sebagian tepung, maka itu batal. Kita misal handak maulah galapung baras, kita unjuk baras lawan urang 5 litar, tutukakan nah galapung, tutukakan barasku supaya jadi galapung, kena upahnya ambil ikam saparu galapungnya, nah tu kada kawa, kada boleh. Dan demikian juga tiap-tiap sesuatu yang berhasil dan berpisahnya tergantung kepada pekerjaan ajir, pekerjaan orang nang diupah, maka tidak boleh dijadikan sebagai upah. Macam manguliti tadi, kulitnya upah, nah kada boleh. Macam bawa bangkai, kulitnya diambil, upahnya kada boleh. Minta tutukakan baras supaya jadi galapung, karena upahnya galapungnya bagi dua, kada boleh. Dan di antaranya ditentukan mengenai siwa rumah dan toko akan ongkosnya. Seandainya ia berkata, "Setiap bulan itu 1 dinar," dan tidak ditentukan bulan-bulan siwaan, maka masanya tidak diketahui dan siwaan itu tidak sah. Orang menyewa rumah, berapa rumah nih siwanya sebulan? Ya kita sebulan 100.000. Ayo aja diam ya. Nah, nang sah itu sebulan tuh aja. Bulan dudi kaina baakad baasa. Baakad baasa. Lain halnya berapa rumah nih siwanya sebulan? Ujar ampun rumah 100.000. Kalau ikam menyewa selama tahun 2008, tiap bulannya 100.000. Karena 2009 lain lagi kisahnya harganya. Nah, itu lain lagi. Betantu artinya bulannya dari sini sampai batas ini. Kalau umum, berapa rumah nih siwanya sebulan 30.000. Ayo, sebulan 30.000 siwa, itu nang sah cuma untuk bulan pertama. Bulan berikutnya kena baakad pulang. Bulan ketiga baakad terus menerus satu persatu. Rukun yang kedua adalah manfaat yang dituju dengan siwaan itu, yaitu pekerjaan. Dan batasannya adalah jika pekerjaan itu pekerjaan yang mubah boleh dan diketahui di mana orang itu bekerja padanya, dirangkaikan dengan beban dan orang lain dapat berbuat baik kepada orang lain, maka boleh penyiwaan atasnya. Jadi artinya di dalam hukum fikih itu pengertian siwa basiwa itu bukan hanya kita menyiwa barang, bukan hanya menyiwa kendaraan, bukan hanya menyiwa rumah, tapi kita boleh menyiwa manusia untuk diambil tenaganya, manfaatnya. Selama pekerjaan itu dibolehkan. Satu contoh, umpamanya kita maunjuk kain ke tukang jahit untuk dijahitakan baju. Nah, ini ngarannya dalam hukum fikih, dalam bab ngarannya kita menyiwa orang untuk maulahakan baju. Nah, itu mesti sebelum kita menyerahkan kain kita kepada tukang jahit itu mesti ada akad baakad sebelumnya. Berapa menjahit baju Teluk Belanga ini, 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 berapa upahnya? Gitu, tukang jahit upahnya 25.000. Ayo, 25.000. Nah, hanyar diunjuk kainnya. Duitnya tasarahnya nang bedahulu bedudi kada jadi masalah. Tapi sebelum pemandiran, sebelum orang mengerjakan baju kain yang kita serahkan itu, sudah ada pembicaraan berapa upahnya. Kada boleh kada ada bicara. Andai kata kita maunjuk kain lawan orang, nah, jahitakanlah bajuku, ayo ha. Jahitakannya, tuntung, kita bawa bulik kainnya, kada kita bayari upahnya, kada badosa kita. Kenapa? Karena mulai asal kadada kisah harga, kadada kisah upah. Sama orang bagunting, gunting nah, guntingakan orang ai, tuntung, terima kasih lah, kada apa-apa, kada badosa. Kenapa? Karena kadada anggaran bicara harga sebelumnya. Nah, kalau ada anggaran bicara harga, nah wajib kita membayar apa yang kita sepakati dalam harga itu. Di dalam kitab Syarah Ighna disebutkan di situ, Misal-misal seperti tadi, kita ke warung. Duduk di warung, ulahakan aku teh, teh susu, nasi sepiring, iwaknya daging. Sediakan urang, diunjuk urang, makan, terima kasih, kada apa-apa. Kada baanggar sebelumnya. Sebelumnya kada ada baanggar harga. Nah, oleh karena itu, hukum-hukum fikih ini menyuruh kita sebelum kita menggunakan barang itu ada akad, itu gunanya adalah untuk menghindari pertengkaran-pertengkaran sesudahnya dan menghindari kekecewaan-kekecewaan satu dengan yang lainnya. Jumlah cabang-cabang bab ini termasuk di bawah ikatan ini, tetapi kami tidak memperpanjang penjelasannya karena kami telah memperpanjang pembicaraan tentang itu di dalam kitab-kitab fikih. Kami hanya menunjukkan kepada sesuatu yang merata bencananya, yang biasa seringkali membuat pertengkaran atau perselisihan. Maka hendaklah dipelihara lima hal di dalam pekerjaan yang disiwakan, yaitu, satu, bahwa pekerjaan itu diperkirakan harganya dengan adanya beban dan kepayahan. Maka seandainya ia menyiwa makanan untuk menghiasi tuku, atau pohon-pohon untuk mengeringkan pakaian-pakaian atasnya, atau dirham-dirham untuk menghiasi tuku, maka tidak boleh. Karena manfaat-manfaat ini berlaku seperti berlakunya sebutir simsim atau sebutir gandum dari benda-benda. Itu tidak boleh menjualnya. Kita umpamanya bisi tuku puang. Tuku puang, kada tapi ada barangnya nang dijual. Lalu kita manyiwa ka tuku subalah barang sagan diandak ka tuku kita supaya mahibaki barang. Nah, itu kada bulih. Kenapa? Manfaatnya itu kada terbilang nang berharga menurut agama. Sama halnya kita handak umpat menjamur sesuatu. Ujar nang ampun dadayan, kada bulih bila kada menyiwa sakian. Nah, itu kada bulih disiwakan. Kenapa? Karena manfaatnya kada sampai bernilai kepada suatu harga. Urang badagang amas umpamanya, atau dirham-dirham untuk menghiasi tuku. Puang lemari, mija amas, tapi ada amasnya. Lalu handak maisii, menyiwa ka sebuah tuku, aku nyiwal pemandangan di tukuku ini nah. Nah, itu kada bulih disiwakan. Kenapa? Karena manfaatnya kada sampai berharga seperti itu. Sama halnya kita nukar sebiji baras, bulihlah? Kada bulih. Sebiji gandum kada bulih dijual. Kenapa? Karena kada sampai punya harga sebiji itu. Dan itu seperti melihat di cermin orang lain. Siapa nang mainjam cerminku, bayar 1.000 rupiah sekali bacaramin. Bulihlah itu? Kada bulih. Kenapa? Kada sampai manfaatnya kepada harga seitu. Minum dari sumurnya. Kita misal beisi sumur, urang handak minum, ya kita bayar sekali minum 500 rupiah, kada bulih. Kenapa? Karena banyu di sumur tuh bila dipakai untuk minum kada sampai berharga seperti itu menurut agama. Bernaung di dindingnya, benaung di payungnya. Misal rumah urang ada pelatar, kita kapanasan benaung, bayar yang pun rumah benaung nitu ikam, nah kada bulih nitu. Kenapa? Karena manfaatnya benaung nitu kada sampat baharga seperti itu. Dan mengambil kehangatan dari apinya. Kita menimbun api. Ada urang kadinginan, handak bapanas ka parak api kita, bayar aja kita, kada kawa nitu. Nah, jadi nang kawa dibayar itu adalah sesuatu-sesuatu nang ada beban, sesuatu-sesuatu nang ada kepayahan, nang hanyar bisa dihargai. Oleh karena itu, seandainya ia menyiwa tukang jual untuk mengatakan perkataan yang menjadikan laku barang dagangannya, maka itu tidak boleh. Oleh karena itu, seandainya ia menyiwa tukang jual untuk mengatakan perkataan yang menjadikan laku barang dagangannya, maka itu tidak boleh. Nah, barangku ni ikam lah tolong jualakan. Ikam pang bisa bepandir pada aku, ikam jualakan barangku ni. Kena ikam upahnya sekian. Nah, itu kada boleh. Kenapa? Karena bepandir nitu kada sampat baharga, kada sampat diupahi bepandir nitu. Seandainya ia menyiwa tukang jual untuk mengatakan perkataan yang menjadikan laku barang dagangannya, maka itu tidak boleh. Dan apa yang diambil oleh para tukang jual itu sebagai ganti dari kepintaran mereka. Kada boleh. Orang ini bisa bepandir. Kalau untuk menjual barang ini terpaksa ini kita pakai tenaganya. Nah, ikam bisa bepandir jualakan barangku ini. Lalu inya maanggar, jadinya beri aku 2%. Nah, kada kawa itu. Kada sah. Dan apa yang diambil oleh para tukang jual itu sebagai ganti dari kepintaran mereka, pangkat mereka, dan diterimanya perkataan mereka pada melariskan barang dagangan, maka itu haram hukumnya. Kita misal ada bisi seseorang, seseorang ini kenal kepada pembesar. Nah, kita handak menjual barang ke pembesar kada kawa, kita kada patuh. Kita cari orang nang patuh lawan pembesar nitu. Nah, ikam jualakan barangku lawan sidin, ikam patuh pang nah. Ujarnya mun hakun 2% beri aku, nah itu kada sah. Kenapa? Karena kada ada lapahnya, kada ada sulitnya untuk membantu tenaga seperti itu. Kalau kada baanggar, artinya inya menjualakan, payu kita barii, nah itu kada jadi masalah, boleh aja nitu. Nah, ikam jualakanlah barangku, nah, ayo ja jualakannya, payu kita bari inya duit, kada jadi masalah. Nang kada boleh itu nang baanggar harga sebelumnya. Aku hakun menjualakan barang ini lawan sidin nah, cuma ikam harus memberi aku 2% setengah, nah itu kada boleh. Karena dari mereka tidak keluar kecuali kata-kata. Bepandir kada lapahnya jua. Yang tidak ada kelelahan dan tidak ada nilainya, kada ada harganya itu. Hal itu halal bagi mereka apabila mereka lelah dengan banyaknya pengulang-ulangan atau dengan banyaknya perkataan dalam menyusun urusan muamalah. Nah, kecuali ha barang ini harus diterangkan, barang ini harus dijelaskan serinci-rincinya. Nah, inya bisa menjelaskan barang tu sehingga memakan waktu berjam-jam untuk menjelaskan barang itu. Nah, itu ada upahnya berapa sejam. Hal itu halal bagi mereka apabila mereka lelah dengan banyaknya pengulang-ulangan atau dengan banyaknya perkataan dalam menyusun urusan muamalah. Kemudian mereka tidak berhak kecuali upah misil, upah yang wajar sesuai dengan pekerjaannya. Adapun sesuatu yang disepakati oleh para penjual, maka itu kezaliman dan tidak diambil dengan kebenaran. Ya, nang kaya tadi. Orang-orang yang jadi perantara. Aku nang jualakan barang ikam, aku minta 2%. Nah, itu kada halal duitnya. Walaupun sama pada ridha, walaupun sama pada setuju, tapi Allah tetap kada ridha macam itu. Nah, dalam hal jual beli dan dalam hal lain-lainnya bukan hanya diiktibar persetujuan kedua belah pihak, tapi yang lebih utama adalah persetujuan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kam tawarakan barangku nah lawan si Pulan, kena belinya payu kam dapat 2%. Nah, itu kada halal duitnya. Amun baanggar nang macam itu. Sama halnya orang melakukan riba. Nang mahutangi setuju, nang bahutang setuju, tapi Allah kada katuju. Tatap ai riba. Adapun sesuatu yang disepakati oleh para penjual, maka itu kezaliman dan tidak diambil dengan kebenaran. Nah, amun jarnya misalnya jualakan barangku nah, iya jualakan, jualakannya payu. Nah, suka kita, kita bari inya misal berapakah, kada jadi masalah itu, boleh aja membari. Yang kedua, siwaan itu tidak mengandung pemenuhan ain benda yang dituju, maka tidak boleh menyiwakan anggur untuk mengambil faidahnya, dan tidak boleh menyiwakan binatang ternak karena susunya, dan tidak boleh pula menyiwakan kebun karena buahnya. Misal kita menyiwa tanah urang, menyiwa tanah urang, sagan nangapakah? Di tanah urang tu ada pohon pisang, ada macam-macam. Nah, kada boleh kita maambil buahnya nitu. Itu milik nang ampun tanah, bukan milik orang nang menyiwa. Dan boleh menyiwa wanita yang menyusui dan susu itu mengikutinya. Karena menyendirikannya tidak mungkin. Demikian juga dimaafkan tinta penulis dan benang penjahit, karena keduanya tidak dimaksudkan atas daya keduanya. Berapa upahnya menulisakannya 10 lambar? Nah, jarnya 10 lambar 10.000 upahnya. Tintanya kada usah dihitung, termasuk sudah ulih nang ampun tulis. Berapa jahit baju upahnya? Sekian. Banang itu urusan penjahit sudah itu. Nah, tidak mengapa. Demikian jua dimaafkan tinta penulis dan benang penjahit, karena keduanya tidak dimaksudkan atas daya keduanya. Yang ketiga daripada lima yang perlu diperhatikan dalam siwa basiwa, pekerjaan itu dapat diserahkan baik menurut hissi maupun syar'i. Maka tidak sah menyiwa orang lemah, maupah orang lemah untuk pekerjaan yang ia tidak mampu atasnya. Kita ni pacang kada kawa manggawi, itu kada boleh diupah, kada boleh maambil upah. Kam sanggup lah manggawi ini? Kita ragu, asa sanggup, asa kada. Nah, kada boleh kita melakukan perbuatan itu. Tidak sah menyiwa orang bisu untuk mengajar dan sebagainya. Sesuatu yang haram melakukannya, maka syarak mencegah untuk menyerahkannya, seperti menyiwa untuk mencabut gigi yang sihat, atau memotong anggota badan yang tidak diperkenankan oleh syarak pada memotongnya, atau menyiwa orang haid, maupah perempuan haid untuk menyapu masjid, kada boleh. Kenapa? Karena inya kada boleh masuk ke dalam masjid orang haid itu. Atau guru untuk mengajarkan sihir atau kekejian, kada boleh jua, karena syarak melarang itu. Atau menyiwa istri orang lain untuk menyusui tanpa izin suaminya, kada boleh jua. Atau menyiwa tukang gambar untuk menggambar hewan. Kita menyuruh tukang lukis melukisakan kita, nah, itu kada boleh. Kenapa? Karena pekerjaan melukis barang hidup ini adalah dilarang oleh agama. Atau menyewa tukang tampa untuk membuat bejana-bejana dari emas dan pirak. Seluruhnya itu batil. Kita kada boleh makan basinduk amas, kada boleh makan bapiring amas, kada boleh. Nah, maulahnya pang sama aja kada boleh jua. Kita maambil upahnya kada boleh jua. Karena pekerjaan itu dilarang oleh syarak. Yang keempat, pekerjaan itu tidak wajib atas orang yang diupah. Nah, kita maupah ini seseorang, maupah seseorang dengan satu pekerjaan, nang pekerjaan itu kada wajib dilakukan oleh orang itu. Kalau pekerjaan itu wajib dilakukan oleh orang itu, kada boleh kita upah orang tersebut. Dan tidak ada sekira tidak berlaku penggantian daripadanya dari orang yang menyewa. Nah, keterangannya, maka tidak boleh mengambil upah untuk berjihad. Kita misal kana giliran untuk jihad fisabilillah. Lalu kita kada handak umpat berjihad, kita ganti ke orang lain, kita upah inya, nah, itu kada sah upahnya. Kada boleh. Lain mengganti runda, boleh jadi upah nitu. Dan seluruh ibadah yang tidak ada gantian padanya. Karena hal itu terjadi dari orang yang menyewa. Kita kada kawa puasa. Suruh orang puasa, kita bayar, maulah, kada mau. Sembahyang kada kawa digantiakan. Dan boleh terhadap haji. Haji, kalau kita misal kada mampu, awak kita sudah lumpuh, kita ada duit untuk naik haji, lalu kita maupah orang untuk menaik hajiakan diri kita, nah, itu boleh. Memandikan mayat itu boleh. Cuma hakun lah mandiakan mayat, mau. Berapa saikung mandi? Musti baanggar. Supaya apa? Jangan ada kekecewaan kaina imbahnya. Menggali kubur, menabuk kubur, menanam orang-orang mati, dan membawa jenazah-jenazah. Nah, itu boleh kita maupah. Sedangkan mengenai pengambilan upah untuk salat tarawih, kita di kampung maundang orang nang ahli baca Quran untuk maimamiakan sambahyang tarawih di kampung kita, samalaman 50.000 umpamanya. Boleh atau kada? Azan, menyediakan diri untuk mengajar dan membacakan Al-Quran. Nah, itu khilaf, terdapat perbedaan pendapat para ulama. Ada mengatakan boleh, ada mengatakan kada boleh. Amun kita disuruh orang maimamiakan di satu langgar sambahyang tarawih, kita imamiakan, bulik diampluki orang tu kada jadi masalah maambilnya. Nang jadi masalah nang baanggar badahulu. Aku hakun jadi imam di kampung ikam, tapi samalaman 50.000. Bila kada, kada. Boleh kada macam itu? Khilaf ulama, ada mengatakan boleh, ada mengatakan kada. Membacakan Quran di atas kubur selama 3 hari 3 malam. Berapa anggarannya? Saikung urang 100.000 sehari. Nah, baanggar macam itu dibolehkan. Atau kita mengqadhakan puasa. Mengqadhakan puasa. Orang tuha kita banyak ketinggalan puasa. Lalu kita suruh orang lain untuk mengqadhakan puasa sidin. Ujar urang lain itu, aku hakun mangkadaakan puasa abah ikam, cuma ungkus puasaku 100.000 sehari. Boleh aja nitu. Termasuk dibolehkan jua kita minta bacakan orang Al-Quran. Nah, bacakan Al-Quran satu khatam yang pahalanya dihadiahkan untuk si Pulan bin Pulan. Berapa sehatamnya? Sehatamnya 100.000. Boleh. Adapun menyiwa maupah untuk mengajarkan masalah tertentu atau mengajarkan surah tertentu bagi seseorang yang ditentukan, maka itu sah. Ikam hakun lah malajari anakku surat Al-Baqarah? Bila anakku lancar membaca surat Al-Baqarah, ikam lajari inya sampai inya lancar, nah, ikam kuupah sekian rupiah. Nah, boleh aja nitu. Adapun menyiwa maupah untuk mengajarkan masalah tertentu atau mengajarkan surah tertentu bagi seseorang yang ditentukan, maka itu sah. Kita boleh maupah orang. Kari umpamanya, ikam hakun lah mengajiakan Quran kena pada acara ini nah. Mau, tapi upahnya 100.000 rupiah. Boleh macam itu. Jadi baik untuk didengar seorang atau untuk pahalanya dijadikan kepada ahlul kubur, itu pendapat daripada kebanyakan ulama ahlu sunnah adalah boleh. Yang kelima, pekerjaan dan manfaat itu diketahui. Pekerjaan dan manfaat itu diketahui. Penjahit diketahui pekerjaannya dengan pakaian. Muallim, guru itu diketahui pekerjaannya dengan menentukan surah dan kadarnya. Pembawa kendaraan itu diketahui dengan kadar benda yang dibawa dan jarak. Jadi sebelum kita naik ujik, berunding dahulu. Ke mana? Pantai Hambawang. Berapa ongkosnya? Sekian. Bila sepakat, hanyar naik. Nah, itu sah. Kadada pertengkaran lagi sebelumnya. Bila ke mana? Ke pantai, buat barang aja, gampang aja. Nah, itu kada kawan itu. Kayaknya menimbulkan pertengkaran, kekecewaan dan sebagainya. Pembawa kendaraan itu diketahui dengan kadar benda yang dibawa dan jarak. Dan setiap sesuatu yang biasanya menimbulkan pertengkaran, maka tidak boleh melalaikannya. Nangapakah dalam hal siwa basiwa ni nang maakibatkan kaina tapahual, maakibatkan kaina baselisih paham, maakibatkan kaciwa, nah itu kada boleh malingahkannya, pasti dibicarakan sebelumnya. Dibicarakan sebelumnya. Kita menyiwa kendaraan lawan urang. Menyiwa kendaraan. Ke mana? Musti disebutkan. Nang dibawa napa? Musti disebutkan. Nah, gunanya apa? Kalau kita memakai barang itu sesuai dengan perjanjian itu, sesuai dengan pembicaraan itu, andai kata kena kendaraannya di tengah jalan rusak, kita kada bertanggung jawab. Nyiwa sepeda motor, handak ke mana? Ke Pantai Hambawang PP. Berapa ikung buati? Dua ikung. Ganal-ganal kah urangnya? Sadang. Berapa siwanya? Sekian. Bayari. Nah, pakai sepeda motornya. Di tangah jalan rusak sepeda motornya. Siapa nang membaiki? Nang ampun sepeda motor. Kenapa? Karena kita memakai di dalam sesuai perjanjian. Nah, kalau kita menyewa ke pantai, kita pakai ke Kandangan, rusak di Kandangan, tanggung jawab kita. Kenapa? Karena kita kada amanah dalam menggunakan barang siwaan sesuai dengan perjanjian. Sepeda motor nang mustinya berdua, kita muati bertiga, di tangah jalan pacah bannya, tanggung jawab kita. Kenapa? Karena kita memakai di luar daripada kesepakatan sebelum akad itu. Dan setiap sesuatu yang biasanya menimbulkan pertengkaran, maka tidak boleh melalaikannya. Lebih baik bakalahi bedahulu, jar urang. Artinya bujur, lebih baik kita biris masalahnya lebih dahulu supaya jangan ada masalah. Perincian hal itu panjang, kami sebutkan kadar ini hanyalah untuk diketahui hukum-hukum yang jelas dan supaya berhati-hati bagi tempat-tempat yang sulit lalu ditanyakan, karena pembahasan yang sangat jauh itu urusan mufti, pemberi fatwa, bukan urusan orang yang awam. Masalah siwa basiwa, upah beupah sangat luas, sangat banyak masalahnya. Nah, bila kita ada hal-hal nang kita kada tahu, kita disuruh menanyakan kepada yang ahlinya. Nah, nang penting bahwa orang nang menyiwakan, orangnya musti balig berakal cukup syarat. Orang nang menyiwa, orangnya balig berakal cukup syarat. Dan siwa basiwa tu ada akad sebelumnya, ada sighat. Kusiwakan barang kepada engkau ini, ini, ini dengan sekian kuterima. Nah, supaya siwa basiwa itu sah dan akan bila timbul masalah-masalah di belakangnya sudah diatur oleh hukum sedemikian rupanya. Nah, kemudian akad yang kelima adalah qirad, bagi laba, orang berusaha dengan bagi untung.